Perfekt, Dominant. Eine Superbeute. Na dann. Crystal Hall! Ja, was tu ich damit? Ja, Chum Bucket, mach dir ans Werk. Keep an eye on the car. Eine Superbeute. Sure, sure. Maybe you'll find something useful for us. Die Mordskisten. Das is alles. Wobei, 100 Stück, geht schon. Jawohl, meine, hat sich gelohnt. Very risky to slow here. Zum Glück is der Sturm wieder vorbei, Alter. War ganz schön windig. Warte mal, der zeigt mir noch mehr an. Komm schon hin. Ah, noch e Kisten. Scheiße, da sind die anderen. War das die Kolonne? Schon, oder? Hilft nix, da muss ich ohne. Great and powerful artifact on its hood, huh? Kolonne, ich komme. To wield such a mysterious force. Und der Road Warrior. See their tongues of fire! Stufe 3. Warte mal. Stufe 3, das können wir doch leisten, oder? 600. Jawohl. Ja, schön. Der Brenner. We must pass the gauntlet of flames lest we be crystaled up. Seid ihr da? He's running back to Bobby! Kommt, ihr Schleiche. Zeit für die. Wieder da. Ja, die kämpfen um Musik, gell? Jeden Preis. Scheiße, da Panzer rum. Sehr schön. Die springen gleich um. Die offen. Sweet spot! Behind those panels! There! Was sagt denn? No! Back there! Bring in the agony! Go! Go faster! Aha. Jetzt kann ich aber ihn geschwächt, ha? Ja, da is er, der Haupttruck. Ja, ja, der Blödmann. Jetzt bin ich runter hinten reingeschissen, oder? Hat die Fassel. Geht einmal. Oh, care for her. She's wounded. Scheiße, wo die letzte Kugel. You'll be sitting quite still where that wheel. Scheppert. He left his love to seek glory. Alter, grad in die Kurve gerotzt. Bastards approaching. Oh Gott, da kommt noch mehr, schön. Bitte bescheuert. Scheiße, keine Kugel mehr. Rein gar nix. Scheiße, das war's. Schicht im Schacht. Get a move on. If I had better tools, I'd be done by now. Ja, wie schaut's denn aus? Geht schon wieder. Pass auf, den erwischen wir noch. Wo sind sie denn hinten, gell? Bei der Staubwolken. Ja, da muss drauf bleiben, gell? The lights. Lass nicht locker lassen. Jawohl, da sind sie. Hallo Freunde. Das Mädchen ist zurück. Der mit schlechter Laune. We're running away! Ja, Mann, geh weg da. Stufe 4, die hab ich nicht. Ja, das war der Felsen. He boosts when ramming. Ja, komm, Action pur, gell? He's dented bad. Oh, die kriegen wir. Mit dir doch. Beseitigt. Mann, jetzt haben wir schon die dritte oder vierte Runde. Jawohl, jetzt. Ich komme. Behold the magical mojo! Ja, daneben gesprungen. Scheiße, Stufe 4 brauch ich. Dann kann ich mir einen Reifen abreißen. Well, she's hurting bad. Ist er hin? Noch nicht. Aber ich gleich. Oh, Scheiße. For the kill! I'll do all I can. Diese blöde Sau. Hurry up. Ja, Chum Bucket. Streng dich an. Den holen wir ein. Wind, fire, and joined together with the sacrament of the piston. Pass auf, der geht mir nicht aus. Oh, it's one of Scrotus's convoys. Ja, Kolonne, ich komm schon wieder. Ich hab noch nicht genug. Scheiße, not richtig heinschielen. Ja gut. In der Mission muss ich aufgeben. Mir fehlt an Stärke. Scheiße. Ich brauch mehr Power. Geh do rein. In den Rotzfelsen geh ich. Ich hab nämlich keinerlei Munition mehr. Ja, die Kolonnenkämpfe sind ein bissel schwer, gell? Longshots stalk this region centuries. Oh, die freuen sich auch nicht, wenn sie sehen. Was haben wir denn da? Ach so, der Sniper. Ja, das war er. That Longshot will regret slinging lead at us! Ja, was brennt da hinten? Pass auf. Komm, jetzt klopf ich an. Da, wie schaut denn aus? Ja, da haben sie Schrottteile schon. Geil. Ein ganzes Auto voll. Und ein Kanister. Pass auf, tanke ma noch. Ja, da was drin. Ja, die Schluckerl schenk ich dir. Von der Beute. Jetzt werd ich erstmal ein bissel aufräumen. Moment. Hunger hab ich auch noch. Nach dem Kolonnenkampf. Allerdings hab ich die Kolonne nicht klar gekriegt. Die war ein bissel hartnäckig. Hear that? We got company. Ja, Freunde, geht her da. Den Knüppel hab ich schon. Oh, okay. Ja, sie machen ernst. Todernst. Ja, mitten rein. Und den Haufen. Man trifft schon. Ein bissel bescheuert. He's come for the chunker! Stop him! Die! So, war's das jetzt mal mit der Vorstellung. Ich bräuchte dringend Munition, Mann. Eins von drei. Was haben wir noch? Ein Relikt, drei Symbole, drei Schrottteile und ein Wasserspeicherteil. Und Ölpumpen. Oder Kanister. Da hint nix. Da hammer Munition. Ja, awwer net viel, gell? Aa Schuss. Deckung. Wasser, wart emol. Dann mol e bissel süffeln. Ich tät nämlich sagen, do drin geht's rund. Die plärren schon wieder. Oh Gott, was do los is. Na, Freund, geh doch. Jetzt Prügel. Jawohl. Das war ein Multikill. Ja, schnell, Buchser. Ja, Freunde, was des? Oder mag noch einer? Bei dene prügeln möcht ich nimmer. Hey, you need a war crier? I do a real good rallying. Du bist der War Crier? Been at it for years. Hey, ja, erwisch ich den, Nicky? You need a war crier? I do a real good rallying. Been at it for years. Wart emol. Der hört doch der War Crier. You know, I didn't mean all those things I cried at you. Der vergeht er gleich. Du Pappenheimer. Oh. Hat nochmal gefetzt. Pass auf, ein Symbol. Wo is das zwoate? Dann hammer da ein Relikt. When people truly became aware, it was too late. Und dann hammer noch ein Bauteil. Das zwoate von zwei, jawohl. Das heißt, jetzt können mer den Wasserspeicher bauen. Pass auf, und da hammer die Pumpen. Is gleich fort. Bye bye, Pumpe. Ja, Freunde, das war's mit dem Rotzfelsen. Den hammer weggerotzt. Schrottteil. Jetzt hab ich 380. Scheiße. Sauber zwinge. Für meine Verhältnisse. Das letzte Symbol. Muni. Zwei Schuss. Wie großzügig. Aber dafür hab ich alles gefunden. Komischerweise.